Engem räiche Mann seng Fra ass krank ginn, a wéi se gespiert huet, dass et op en Enn giff gon, huet se hir eenzegt Diechterchen bäi sech un d'Bett geruff a sot. Mäi léift Kand, bleif fromm a gutt, da steet der eise léiwe Herrgott ëmmer bäi, an ech wëll vum Himmel op dech erofkucken. Nu géi, Kand, an denk ëmmer un déi lescht Wierder vun denger Mamm, Ech wier elo gären eleng. Duerop huet se d'Aen zougemaach an ass gestuerwen. D'Meedchen ass all Dag op der Mamm hiert Graf gaang an huet gekrasch, an et blouf fromm a gutt. Wéi de Wanter koum, huet de Schnéi e wäisst Dichelchen iwwer d'Graf geluecht, a wéi d'Sonn et am Fréijor erëm rofgezunn huet, hat de Papp sech eng nei Fra geholl. D'Fra huet zwee Meedercher mat an d'Haus bruecht, déi schéin a wäiss vun Ugesinns woren, mee gaschteg a schwaarz am Häerz. Du ass eng uereg Zäit fir dat aarmt Stéikand ugaangen. Soll déi domm Gäns do bei ons an der Stuff sëtzen? Wie Brout iesse wëllt, muss et verdéngen. Eraus mat deem Kichekueder! Wat mécht dee Kichekueder mat deene schéine Kleeder? Heihin dermat! Hei hues deen ale groe Kaseweck an e puer hëlzen Zabotten. Hahaha! Kuck emol, eis houfreg Prinzessin, wéi ass se gebotzt! Hahaha! Géi an d'Kichen, déi ass nach ze schéi fir dech. Hahaha! Kichekueder! Kichekueder! Do huet et vu muerjes fréi bis owes spéit schwéier schaffe missen. Muerjes vrun der Dag opston, Waasser droen, Feier ufänken, kachen a wäschen. An do derbei hunn d'Schwestern em nach sou vill Häerzeleed ugedon, hunn de Spott mat em gemaach an hunn em Ierbessen a Lënsen an d'Äsche geschott. An hatt huet sech misse setzen an se erëm raussichen. Owes, wann et sech midd geschafft hat, duerft et net an e Bett, mee et musst sech nieft den Häerd an d'Äsche leeën. A well et duerfir ëmmer stëbseg a knaschteg ausgesinn huet, du hunn si hatt Äschepuddel geruff. Meng léif Kanner, ech muss haut wäit fort op e grousse Maart goen, an ech giff gär jidderenger vu menge schéinen Diechter eppes Schéines matbréngen. Wat hätt der da gär? Schéi Kleeder! Pärelen an deier Steng! An du, Äschepuddel, hues du kee Wonsch? Oh dach, Papp, dat éischt Reisschen, dat Iech op Ärem Heemwee un den Hutt stéisst, dat briecht wann ech gelift fir mech of. Oh, ech wëll och däi Wonsch erfëllen, wéi dee vun denge Schwësteren, och wann ech en net verstinn. De Papp ass op de grousse Maart geridden an en huet seng Geschäfter erliedegt, de Stéischwestere schéi Kleeder, Pärelen an deier Steng kaaft an huet sech daags drop erëm op den Heemwee gemaach. Wéi hien duerch dee grénge Bësch geridden ass, huet en Hieselterräis hie gesträift an em den Hutt vum Kapp gestouss. Wien hätt dat elo geduecht? Lo hat ech jo bal d'Äschepuddel vergiess. Wéi hat et gesot? Papp, dat éischte Reisschen, dat Eech op Ärem Heemwee un den Hutt stéisst, dat briecht, wann ech glift, fir mech of. Ma da loosse mer dat maachen. An elo séier heem, soss gëtt mer nach däischter Nuecht. Wéi hien owes doheem ukoum, huet e seng Geschenker verdeelt, och dem Äschepuddel säin Hieselterreisschen, an huet weider net méi dru geduecht. D'Äschepuddel huet sech bedankt, wéi et sech gehéiert huet, an ass dermat op der Mamm hiert Graf gaangen, huet dat Reisschen drop ugeplanzt an huet esou vill gekrasch, datt d'Tréinen drop gefall sinn an et genat hunn. Et ass gewuess an et ass e schéine Bam ginn. D'Äschepuddel ass all Dag dräimol dohinner gaangen, huet gekrasch a gebiet. An all Kéier ass ee wäisse Villchen op de Bam komm. A wann et sech eppes gewënscht huet, huet de Villchen em dat erofgehäit, wat et sech gewënscht hat. Héiert, dir Leit! Heimat léisst eise Kinnek soen, dat um Kinneksschlass e grousst Fest ofgehale gëtt, dat 3 Deeg dauere soll. All schéi Jofferen a sengem Kinneksräich sinn agelueden, fir dat de Prënz, säin eelste Sonn an Ierwe vum Troun, sech eng Braut aussiche kann. A wat soll ech undoen? Ech huelen dat Himmelblot. Nee, dat Rosarout. Nee, awer dat Himmelblot. Et passt besser bei mäin Engelsgesiicht. Äschepuddel, wou drécks de dech erëm? Komm dach heihinner, kämm ons d'Hoer, wichs ons d'Schong a maach ons d'Blocken zou. Ha jo, Äschepuddel, mir ginn op d'Hochzäit um Kinnek säi Schlass. Nëmmen déi Schéinst sinn agelueden. Tralalala. An ech wier och esou gäre matgaangen. Ech danzen dach esou gär. Ob ech, ob ech meng Stéimamm froen? Mamm, Ech wier och esou gäre matgaangen op dem Kinnek. Ma jëmmen a gewëss, du Äschepuddel, du bass da voller Stëbs a Knascht, an du wëlls op d'Houchzäit, du bass net ganz gescheit. Ech wäsche mech an ech kämme mech a maache mech ganz schéin, erlaabt mer et nëmmen eng Kéier. Gëff dech dach mat deem Gebiedels, do hunn ech der eng Schossel Lënsen an d'Äsche geschott, A wann s de d'Lënse bannen zwou Stonnen erëm ausgesënnert hues, da kanns de matgoen. O, ech fläisse mech ganz séier. Dat giff ech emol gär gesinn. Dat ass maer nach net fäerdeg. D'Meedchen ass zur hënneschter Dier eraus an de Gaart gaangen an huet geruff. Dir zahm Daiwercher, dir Durteldaiwercher, all dir Villercher ënnert dem Himmel, kommt an hëlleft mer liesen! Déi gutt ginn an d'Dëppchen, déi schlecht an de Kräppchen. Déi gutt ginn an d'Dëppchen, déi schlecht an de Kräppchen. Du koumen zwou wäiss Daiwercher an duerno Duerteldaiwercher zur Kichefënster ran. A schléisslech sinn all Villercher ënnert dem Himmel rageschwäermt an hunn sech ronderëm d'Äschen niddergeloss. An d'Daiwercher hu mam Käppche genäipt an Pick, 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 pick ugefaang. An du hunn och déi aner Pick, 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 pick ugefaang an all gutt Kärercher an d'Schossel gesënnert. Et wor kaum eng Stonn eriwwer, du worn se scho fäerdeg a sinn erëm rausgeflunn. Hei bréngen ech d'Schossel, an elo ginn ech mech huerteg fäerdeg maachen, fir op d'Hochzäit ze goen. Ma du topegt Meedchen, has du dann am Eescht gegleeft, mir géifen dech mathuelen? Du hues keng Kleeder, du kanns net danzen, hues Manéiere wéi e Stallkniecht. Du gëss net nëmmen ausgelaacht, mee onsen Numm wär kee Schotz Polver méi wäert. Da kräisch dach elo net esou! Ech wëll der beweisen, datt ech och keen Onmënsch sinn. Wann s de mer zwou Schossele voller Lënsen bannent enger Stonn aus den Äschen aussënnere kanns, dann däerfs de mengenthallwer matgoen. Ech gleewe jo net drun, well dat kanns de net packen. Wéi se zwou Schossele Lënsen an d'Äsche geschott hat, du koumen d'Villercher grad ewéi déi éischte Kéier, an ier eng hallef Stonn eriwwer, du woren se scho fäerdeg a sinn erëm rausgeflunn. Hei bréngen ech déi zwou Schosselen. Dir hat mer jo versprach, datt ech mat däerft, wann ech. Papperlapapp! Et hëlleft der alles näischt, du gees net mat! Mir missten ons mat dir schummen. Mir 3 ginn eleng an du gees an deng Kichen. An d'Mamm ass mat hiren zwou agebilten Diechter elleg fortgaangen. Wéi nun nëmmeg méi doheem wor, ass d'Äschepuddel op senger Mamm hiert Graf ënner den Hieselter gaang an huet geruff. Wimmche schëtt a rësel dech, werf Gold a Sëlwer iwwer mech, Wimmche schëtt a rësel dech, werf Gold a Sëlwer iwwer mech. huet him e Villchen ee gëllent a sëlwert Kleed erofgehäit a mat Seid a Sëlwer gestéckte Schläppercher. Et huet d'Kleed huerdeg ugedon an ass eleng op d'Hochzäit gaang. O mei, wat e prächtegt Meedchen, ganz a Gold a Sëlwer! Dat ass sécher eng friem Kinneksduechter. Gëtt mir är Hand, schéint Kand, a kommt mat mir. Schenkt mir den éischten Danz, den zweeten, schenkt mir all Dänz vun dësem Owend. Dir sollt fir haut meng Dänzeg sinn. Erfëllt mir dëse Wonsch a maacht mech zum glécklechste Mënsch an dësem Kinneksräich. Esou ass den Owend eriwwer gaang, an dem Äschepuddel seng Sëschteren a seng Stéimamm hunn et net erëmerkannt. Un hatt hunn se mol net geduecht, wann se dat schéint Meedchen an den Äerm vum Prënz gesinn hunn. Elo muss ech awer goen, et ass scho spéit, soss kréien ech gejaut. Ech begleeden dech, schéint Kand. De Prënz wollt nëmme wësse wuer dat schéint Meedche gehéiere géif. Et ass em ower entwëtscht an an d'Dauwenhaus gesprong. De Kinneksson huet gewaart bis de Papp koum an huet em gesot, dat friemt Meedche wier an d'Dauwenhaus gesprong. Deen Alen huet geduecht, 't wäert dach net d'Äschepuddel gewiescht sinn. Si mussten him Aax an Har bréngen, datt en d'Dauwenhaus ofrappe konnt, mee et wor nëmme Strann. A wéi se an d'Haus koumen, louch d'Äschepuddel mat senge knaschtige Kleeder an den Äschen, an een dréiwen Ueleggäppchen huet am Kamäin gebrannt. D'Äschepuddel wor huerteg aus dem Dauwenhaus no hannen ofgesprong a wor bei den Hieselter gelaf. Do hat et déi schéi Kleeder ausgedon an op d'Graf geluecht, an de Villchen huet se erëm fortgedron. Hatt ass viw an d'Kiche gelaf an 't huet sech a sengem groe Kiddelchen bäi d'Äsche geluecht. Deen aneren Dag, wéi d'Fest erëm ugefaangen huet an d'Elteren an d'Stéischwesteren erëm fort waren, gong d'Äschepuddel bäi den Hieselter a sot. Beemche schëtt a rësel dech, werf Gold a Sëlwer iwwer mech. Beemche schëtt a rësel dech, werf Gold a Sëlwer iwwer mech. Du huet de Villchen nach vill méi e stootzt Kleed erofgehäit wéi deen Dag virdrun. A wéi et mat deem Kleed op der Hochzäit erschéngen ass, huet all Mënsch sech iwwert seng Schéinheet verwonnert. Ech hunn op dech gewaart. Wéi schéin ass et dech erëmzegesinn. Gëff mer deng Hand. Haut den Owend danz de nëmme mat mir. Wat eng Schéinheet! Dat wier eng Fra fir onse Prënz, dat muss den Näid em loossen. Et ass scho gekleet wéi eng Kinnigin. An et danzt ewéi eng Kinnigin. Et ass schonn erëm esou spéit. D'Zäit mat iech vergeet ewéi am Dram. Ech begleeden dech, du däerfs net eleng heem goen. De Prënz wollt nëmme kucken, a wat fir en Haus et géif goen, mee et ass em an de Gaart hannert dem Haus entwutscht. Do stong e grousse Bam, an deem déi schéinste Bieren hongen. Et ass esou behenn wéi e Kaweechelchen tëschent den Äscht geklomm, dat de Kinneksson net wousst, wou et hikomm wär. Hien huet erëm gewaart, bis de Papp koum. Dat friemt Meedchen ass mer entwëtscht an ech mengen, et ass op de Bierebam geklomm. De Papp huet geduecht, Et wäert dach net eis Äschepuddel sinn. Hien huet d'Aax geholl an huet de Bam ëmgeluecht. Mee all seng Aarbecht war ëmsoss. Et war nëmme drop. A wéi se an d'Kiche koumen, louch d'Äschepuddel an den Äsche wéi soss och. Well 't wor op deer anerer Säit vum Bam erofgesprong, hat dem Villchen op dem Hieselter déi schéi Kleeder erëmbruecht a säi groe Kaseweck erëm ugedon. Deen drëtten Owend, wéi d'Elteren an d'Sëschtere fort waren, ass d'Äschepuddel erëm op senger Mamm hiert Graf gaang an huet zum Beemche gesot. Beemche, schëtt a rësel dech, werf Gold a Sëlwer iwwer mech. Beemche, schëtt a rësel dech, werf Gold a Sëlwer iwwer mech. huet de Villchen him e Kleed erofgehäit, dat war sou prächteg a voller Glanz, wéi et nach keent hat, an d'Schläppercher wore ganz gëllen. Wéi et mat deem Kleed op d'Hochzäit koum, huet et hinnen alleguerten d'Sprooch verschloen. De Kinnekssonn huet nëmme mat him gedanzt, a wann een aneren et gefrot huet, da sot en. Dat ass nëmme meng Dänzeg. Wéi et spéit gouf, wollt d'Äschepuddel rëm fort, an de Kinneksson wollt et begleeden, mee et ass em sou huerteg entlaf, datt en net nokoum. De Prënz hat sech ower virgesinn an déi ganz Drap mat Pech usträiche gelooss. Wéi et d'Träppleker erofgesprong ass, blouf dem Meedche seng lénk Schläppchen hänken. De Kinneksson huet se opgehuewen, se wor ganz kleng, ëmpeg a ganz gëllen. De Moien drop gong en dermat bei de Mann, dem Äschepuddel säi Papp. Keen anert soll meng Fra ginn, ewéi dat, un deem säi Fouss dëse gëlle Schong passt. Dat sinn ech ganz bestëmmt. Oder ech, well ech hunn och en ëmpege Fouss. Dat Eelst soll als éischt de gëllene Schong uprobéieren. Jo, Papp, ech gi gläich op meng Kuemer. Geet et, meng Mod? Ech kommen net mat der décker Zéif eran. Maach se méi kuerz. Wann s de Kinnigin bass, da brauchs de net méi zu Fouss ze goen. D'Meedchen huet dat gemaach, huet de Fouss an de Schong ragequëtscht, huet d'Péng verbass a gong erof bei de Prënz. Deen huet et op d'Päerd geholl an ass mat em fortgeridden. Si mussten ower laanscht d'Graf reiden. Do sutzen déi zwou Daiwercher op dem Hieselter an hu geruff. Ruckedigu, kuck emol gutt, am Schong ass jo Blutt. De Schong ass ze kleng an d'Braut bleift eleng, an d'Braut bleift eleng. Du huet de Prënz de Fouss gekuckt an huet gesinn, datt e ganz bluddeg wor, an en huet säi Päerd gedréit. Dat ass jo wouer, du bass déi falsch Braut. Ech bréngen iech déi falsch Braut erëm, dat zweet Meedche soll de Schong uprobéieren. Jo, ech gi gläich op meng Kuemer. Plo dech e bësschen, sou eng Geleeënheet kriss de sou bal net méi. Mat den Zéiwe kommen ech gutt eran, awer d'Feescht ass ze déck. Dat hu mer geschwënn. Dat maache mir wéi bei denger Sëschter. Wann s de Kinnigin bass, da brauchs de net méi zu Fouss ze goen. D'Meedchen huet dat gemaach, huet dee verkierzte Fouss an de Schong eragebretzt, huet de Wéi net gewisen a gong erof bei de Kinneksson. Deen huet et op säi Päerd gesat an ass mat em fortgeridden. Wéi se bäim Hieselter laanscht koumen, souzen déi zwou Daiwercher erëm drop an hu geruff. Ruckedigu, kuck emol gutt, am Schong ass jo Blutt. De Schong ass ze kleng an d'Braut bleift eleng, an d'Braut bleift eleng. Dat ass mer elo schonns mat denger Schwëster passéiert. Ah neen, ech bréngen dech och elo erëm heem. Hei hutt der dat zweet och erëm. Ech wëll keng falsch Braut. Dir hutt bestëmmt nach eng Duechter. Nee, wann ech éierlech sinn, dach. Et ass nach vu menger verstuerwener Fra e klengt, schampert Äschepuddel do. Mee dat kann onméiglech d'Braut sinn. Schéckt mer dat Meedchen emol eran. Oh neen, dat kënne mer net, dat ass vill ze knaschteg. Dat spillt guer keng Roll. Ech wëll elo är drëtt Duechter gesinn. Du huet d'Mamm missen an de saueren Apel bäissen. D'Äschepuddel huet sech fir d'éischt d'Hänn an d'Gesiicht gewäsch a gong dohinner an huet sech virun dem Kinneksson vernäipt, deen hiem de goldene Schong gereecht huet. Et huet sech op e Kichestull gesat, huet de Fouss aus deene schwéieren Zabotte gezunn an ass dermat an d'Schläppchen erageschloff. Déi him wéi un de Fouss gewuess wor. A wéi et sech opgeriicht huet an de Prënz et an d'Gesiicht gesinn huet, du huet hien dat schéint Meedchen erëm erkannt, dat mat him gedanzt hat, an en huet geruff. Dat ass déi richteg Braut! Et ass dach net méiglech! Wou hat et dann déi Kleeder hier? An déi wonnerschéi Schong! An déi fei Manéieren! Dir domm Zatzen! Muss esou en Äschepuddel iech de Prënz virun der Nues ewechbotzen? Kuckedickuck, kuck emol gutt, am Schong ass kee Blutt. En ass net ze kleng an d'Braut net eleng, an d'Braut net eleng. A wéi se dat geruff haten, sinn se allen zwou erofgeflunn an hunn sech op dem Äschepuddel seng Schëller gesat. Eng rechts, déi aner lénks. Wéi d'Hochzäit mam Kinneksson sollt gehale ginn, koumen déi falsch Schwesteren, wollten sech aschmeecheln a säi Gléck mat him deelen. Mä si goufen uerg bestrooft. Et gouf déi schéinsten Hochzäit, déi jeemools an dem Kinnekräich gefeiert gouf. De Kinneksson a seng jonk Fra goufe glécklech, krute vill Kanner. A wann se net gestuerwe sinn, da liewen se nach haut.